Bok svima, dobrodošli u novi unboxing video. Ovaj put imamo unboxing iz Petrinje. Nije sa Speed Cube Shopa, nažalost, ali ako želite kupiti ove sve divne proizvode, znači evo možete vidjeti, dobro, ti proizvodi nisu za kupovinu, ali ovi svi proizvodi su iz domaće proizvodnje Vujašić i kod njih to možete kupiti, ali nažalost nemate discount kod, jer ako želite preko nas kupiti još skuplje ćete platiti. Unboxali smo već prije, bilo je pipljiv materijal, znači ovaj džem imamo, evo fokus Davide, molim. Davide koristi kameru, pa... Ne radi ti mobitel. Radi. Evo, ne. Nije. Evo ga, jabuka i naranđa. Naranča. Ali č se piše, ali nema veze. Naranča. Onda imamo blackberry ili ti ga kupina i aronija. Znači to je healthy. To je healthy. E sad, to smo prva dva unboxali zato što smo bili dosta iznenađeni i nismo znali šta je unutra. I onda sad pravimo unboxing trećeg pekmeza od šljive. Znači to je onaj OG pekmez, znači to je pravi pekmez. To mi se sviđa, lajkam. Evo malo smeća ima, nema veze. I zadnji pekmez i onda ćemo se prebaciti na main thing za unboxing. Samo malo. Evo još jedna naranđa. Super, odlično, to je za pancakes odlično. E sad, unboxali smo pekmeze, sad je najbitnije što trebamo unboxat su ove bočice, ali zašto su bočice u peškirima? Baš se i ja pitam. Inače, ovaj unboxing ćemo staviti da ne može nitko gledati ko nema više od 18, jer određeni proizvodi nisu za konzumaciju za osobe mlađe od 18 godina. Poštujem zakon hrvatski. Prvo skidamo, znači moram pohvaliti pakiranje. Veoma je dobro pakirano i jako je lagano odpakirati. Znači skinemo ovo i prvo što vidite je čep. Znači čep se vidi, odlično. Izvadimo van, odmotamo peškir i onda taj peškir damo Davidu da se opere. Izvoli Davide. I maknemo ovo, a sad ćete se iznenaditi, jer ovo smo švercali. Gdje je etiketa? Nema etikete, ali nismo švercali. DIY kit. Znači dobili smo DIY dva stikera, jedan je za bocu, jedan je za laptop. Ti imaš dvije boce. Nema veze, šuti. Znači to samo ako pljas, sad ćemo video editing, nema video editinga, ovo ide samo upload. Trebali smo live. Nema veze. Znači ja sam jako uzbuđen zbog ovog, zato je David, samo ću svima vam priznat, danas ćemo to uploadat. David je došao zato danas u četvrtak da se možemo svi napiti ranije malo. I da budemo taman dobri za open. Zato je donio kupinu vina, a zna da ja to volim. Evo, thumbnail. Čekaj. I ću morat edit. Thumbnail. I drugo vino ćemo isto unboxat, samo da Davidu damo još jedan peškir, jer je ovaj već uprljao. Isti unboxing experience, samo je druga salveta. Zapravo nije, ali dobro, drugi je peškir, to sam se zabunio. Peškir odmotamo, damo Davidu da se opere, izvoli Davidu. Isuse, koliko pakiranja, brate mili. Bolje od Speed Cube Shopa. Bolje od Cubicla, 100%. Haha, serbo! Ovo je sve smeće. Rating unboxinga, čekaj, kupino ovo njima. Da, ovo je namjerno i pao, jer taj ide na laptop. Tako je. Eto, toliko od nas imao pitanja. Davide, pozdravi publiku. Bok.